Pues también, es otra de las partes del curso que más, bueno, me gustan todas, ¿no? Porque al final es un curso que vas diseñando muy a tu gusto y a tu medida y te gusta. La verdad es que es un curso con el que disfruto mucho, pero la cabeza y cara es una de las partes de las que también me siento muy, muy orgulloso porque también es una de las zonas de donde los fisios, bueno, con los que se dedican más específicamente a la TM, sí, pinchamos y tal, pero da un poquito más de cosa, ¿no? Los alumnos siempre que llegan a esta parte del curso es como, en la cara, ¿cómo pinchamos? Y entonces, el bruxismo yo lo trabajo. Hay un punto de acupuntura que es el de acción global sobre el nervio facial, que es Anjao 17, que está justo detrás del lóbulo. Ahora veremos un par de vídeos. Y luego hay un punto global de acción del trigémino, que es estómago 8, según la medicina china. Y luego el bruxismo, fundamentalmente, lo que hago es estimular ramas del trigémino, las ramas mandibular del trigémino, con punto gatillo del masetero, que corresponde con punto de acupuntura como estómago 6, y con punto gatillo del temporal, que son vesícula biliar. Entonces, tengo por aquí también algún vídeo para que veáis. A ver. Además, el curso que hicimos en Sevilla con Sí, Tempo. sí. A ver si está viendo el directo y se siente identificado, Josu. Sí, no le hemos pedido derecho de imagen ni nada, pero Bueno, bueno, lo no firmó, habrá lo firmó problema. en su día. Poder usar. Entonces, aquí vemos, por ejemplo, el estímulo, es cortito el vídeo. Ahí estamos estimulando un punto de acupuntura que es vesícula biliar 5, que corresponde con el punto gatillo del temporal. Entonces, fijaros cómo provocamos una respuesta en toda la musculatura masticatoria. Sería vesícula biliar, rama del trigémino, rama mandibular del trigémino que inerva el temporal. Y aquí tenemos otros puntos gatillo del masetero, que también son ramas del trigémino, para el masetero. Y luego tenemos otros puntos, por ejemplo, este que está justo detrás del lóbulo, es Anjao 17, que sería el de acción global sobre el facial. Y este de aquí, estómago 8, que es el de acción global sobre el trigémino. Estos dos puntos son como los puntos comodines para los dos grandes nervios de la cabeza y cara, que son el facial y el trigémino, y luego ponemos puntos más locales, donde, para resumir, son puntos de cruce de los dos, del facial y el trigémino. Fundamentalmente, la parte motora depende del facial, la sensitiva del trigémino, sabiendo que el trigémino tiene una rama motora, que es la que inerva al temporal y al masetero. Tengo otro vídeo, por aquí ¿También de preparado. Josu? No, de esta de otra alumna. A ver. A ver. A ver. Ahí está. Ahí está. Bueno, aquí es como quedaría. Ahí también vemos la contracción con los puntos gatillo del temporal, que serían vesícula biliar, y los del masetero, y cómo provocamos toda la contracción a nivel mandibular. Luego, como siempre, combinando esto con puntos distales. Según la medicina china, la cabeza es una zona muy yan, muy ortosimpática. Entonces, siempre en medicina china, la patología, como en medicina occidental, muy resumido, puede ser un desequilibrio, puede ser entendido como un desequilibrio yin-yang, como en medicina occidental o en osteopatía, un desequilibrio simpático-parasimpático, ¿no? Muy resumido. Entonces, todo lo que vamos a hacer en consulta, en clínica, el ideal es intentar equilibrar el yin y el yang. Entonces, hay regiones anatómicas que en medicina china se consideran yin y regiones anatómicas que en medicina china se consideran yang. Entonces, la cabeza se considera una región anatómica yang. Entonces, siempre que haya una disfunción en la cabeza, tendremos que intentar equilibrar con puntos distales en manos y pies, para intentar equilibrar una parte anatómica yang y no solo poner puntos ahí, sino poner puntos a nivel periférico. Entonces, hay puntos que conocemos como intestino grueso 4, por ejemplo, que es el punto de influencia de cabeza, cara y boca. Entonces, ese punto súper conocido para disfunciones en ATM.